I met a girl in East LA, in floral shorts as sweet as May. We got in love.